Komang Teguh Urip kawéntenané majanten nénten paripurna, nanging ipun sané sering kabaosang Mang Mik madué bakat seni sané dahat luih. Sangkaning kawagedanipun raris prasida kaanggén ngruruh pangupa jiwa. Pinyungkan polio ngawinang Mang Mik rumpuh saking alit. Nanging parindikan punika nénten raris dados pialang. Napi malih ipun madué bakat seni sané mawit saking keluarganipun, wiadin ring genah jeneknyané ring Banjar Manukaya Anyar, Désa Manukaya, Kecamatan Tampaksiring, Gianyar. Majeng Mang Mik, sira ugi sané cedangga utawi disabilitas, majanten naenin madué rasa minder. Nanging sangkaning punika sampunang kantos kapariselselang. Bakat seni sané kaduénang Mang Mik ngawinang ipun prasida dados seniman lukis pamekas seniman lukis média pernak-pernik. Ring pangawitnyané ipun wantah maburuh sareng anak siosan, sayan sué ipun raris prasida makarya usaha praragan. Pernah ring yayasan kupu-kupu ring wénten genah ring Kutuh Ubud. Dulu drika tiang kerajinan ukir, ukir tulang nika. Tiang di sana dipasarkan gitu. Kalau untuk kesenian di untuk otodidak nika, tiang ten uning ring napi nika genahné, ten uning kénten, makanya tiang mentok driki manten untuk mengerjakan niki. Sané mangkin Mang Mik prasida nagingin pabuatipun sarahina, napi malih taler sida ngwantu keluarga. Keluarganipun taler rumasa bangga. Sané mangkin wénten asiki pangaptin Mang Mik. Pemerintah Gianyar kaaptiang sayuwakti nguratiang kawéntenan UMKM pamekas sané kalaksanayang para seniman, santukan salami puniki kantun karasayang kirang. Untuk perhatian pemerintah dari dulu sampai sekarang belum ada, Pak. Dari pemerintah belum ada. Astungkara bénjang pungkuran sira uning pemerintah bisa melihat anak-anak disabilitas dan anak-anak pengrajin itu bisa pemerintah yang mendalangi satu dananya, kénten, Pak. Astungkara, ten. Jemetnyané Mang Mik makarya majanten patut dados tetuladan majeng krama siosan. Trimaja, Bali TV.